Kadéna kal jebol Art Center. Padahal PKB sai ada hiburan. Penonton ramé luar biasa, né nyiriang akéh pecinta drama gong. Pang sing orang kan ajak Bali ngiring lestariang drama gong, tapi ada drama sing taén mabalih. Niki sampun penonton sareng sami sampun lédang rauh, doa-doa terbaik untuk penglingsir titiang mangda panjang yuswa, sehat selalu. Matur suksma Bapak Gubernur Bali, Sang Guru. Bapak Wakil Ketua DPR Denpasar, Bapak Kadis Pariwisata, Kadis Kebudayaan, Kadis Perizinan, ini kén kadén tawang tiang. Niki tiang bangga, tiang generasi muda, polih kolaborasi mangkin kesempatan ngiring senior tiang sareng sami. Drama Gong Lawas berdiri bulan Agustus 2022. Desember 2022 tampil perdana. Di Danidian tampil ngelahang pis 111 juta. Uling aja dah dana pribadi Anak Agung Oko Aryana, luar biasa. Jangan nih. Makanya di Bali nih, apa aneh ada mula seken. Nak dueg liu, nak jujur liu, ané barés kéweh ané. Jadi, makanya yén sing ada panglingsir, bin dané ada pejabat, murdaning jagat, kasal berungu kena lingsir, peduli kena sané lawas-lawas, astungkara karirnya ke depan akan lebih maju lagi. Udah macam-macam yén panglingsir man mendoakan cek wogumin. Seken tu. Makanya uling pidan bedak cara dajan umah daya ampura tiang curhat gedé, tiang lah pisaga dajan umah daya ngelah panak SMA. Pesu uling jalané tabrakan lung liman. Dia majalan masuk tabrakan lima kenawan bin lung. Lung kan terus mapeluasan. Apa makada? Ternyata doa nak lingsir yang tidak disengaja. Tapi pas motonan, coba pikir pas motonan, éngkén mantra nak lingsir. Sira mangkin sané budal kén kuayan dia. Mangda panjang yusa, mangda mawat kawat mabalung besi. Kelang si pén. Makanya bahaya. Makanya niki sampun kolaborasi luar biasa, kiiringin pada senior ini yang penabuh dari 3 bulan bersemangat untuk latihan, tepuk tangan mun niki. Penabuh dia. Semua itu. Niki yang pun yang dumun kocak niki anak kondén lekad. Pas wénten drama dari 33 sekaa tabuh drama lawas dumun niki mantan kari hidup modél. Makanya kari mangkin tema PKB napi? Jana kerti keharmonisan. Hubungan manusia patut. Dija gumine ne paling harmonis di Bangli kan. Jumah ada kan. Apa makada? Karena buduh dan seger di besik. Kenyataan tuh. Makanya buat dia orang yang asal pun yang kru ini luar biasa. Makanya paguyuban Drama Gong Lawas iki krune wenten ibu-ibu, wenten rejang renteng, wenten segene, wenten nang tari wali, wenten. Kasal tiang nepukin ibu-ibu, apalagi niki lingsir-lingsir balik tiang kangen ajak memen tiang. Padahal tiang marisan ketemu karena napi, karena kadek bos sing bang tiang mai, dem balik jalan sing mantong segat ternyata seken. Memen tiang ampura, memen tiang umurnya 60 tahun. Memen tiang. Gayane selai tiban. Latihan rejang renteng memen tiang 3 bulan sing bisa-bisa. Apa makada karena besik asal pun nak tua nak sir ibu-ibu apalagi kasal man mapunuh sing seleg latihan. Besik nuturang pisaga dhuwur nuturang kebaya. Itu pasti itu. Memen tiang apa contoh jumah apa? Biar tiang uling desa, sira ten uning Bangli, Taman Bali, nak gumi gunung, gumi desa, gumi katrok. Tapi anak payas kalah. Memen tiang serba mahal. Bayar Prancis 1,5. Kamar nak 850. Sandal pupit 300 lain. Ke salon di korblah. Meli canang 4 5 tali mahal. Apa nusa tuh? Makanya dia nak lak. Lak dia kadang orang nak kenyataan. Memang dia nak nurutin zaman baru dipuan hapus dia akun TikTok. Lak dia. Tiang panaknya lak nulih. Asal bawa payas mana kau berapa? Ini tebal. Pupurnya tebal. Uannya putih, bawangnya selem. Cerejoh, beli sate gelar sanga dah, Bu. Nak pang nurutin zaman ko ni. Bu, serba ketat-ketat konya. Kerimbang igal rejang renteng ke salon. Langsung kukune pang menail. Pang tuut cara jani. Tepuknya bajang-bajang jumah tiang luung menail seksi. Lemu. Memen tiang limane tubug. Nailne bas lantang. Uling jua terus luluk, Bu. Sakémaon ampura pisan ida dané semeton titiang sareng sami titiang. Amongkén ya kemeg titiang madué rerama, amongkén ya cerewet titiang madué mémé tiang ten taén bani kena lingsir mapan. Nak lingsir yén sing ada lingsir bidan bidang ada art center nih. Kan itu. Tadi nak bidan-bidan orang tadi rasa nyawane akan malas nak lingsir sing idang. Yakti. Pak PJ, Pak DPR, Pak Kadis, napi makada sukses karena nak lingsir. Makanya liu nak orang makan di balik suksesnya seorang pria ada wanita hebat di belakang. Semakin banyak wanita, semakin sukses. Ampun. Itu lagu perak. Ra. Ya ada pergi paling. Aman gelem ngoyong jumah. Penonton liu. Bukan sing nawang ngundang. Jang sing gelem. Men? Kebus dingin lah. Lah katanya pang semangat. Pak PJ Gubernur nonton, Pak Wakil DPR Denpasar nonton, Pak Kadis konyang nonton, Gong Haji Ariana nonton. Nih, Pak PJ, kan nyaman cang tuh. Nyama peturu bareng ngalih nasi. Ngawak. Udah ngawak. Yan bo melinggih dadi gubernur sing cing lah, tapi masyarakat Bali semuanya nenuwenang apa ketawa? Umumnya masyarakat Bali. Begitu? Pribadinya Pera lah yang punya. Apa tawang? Wah, koyok, weh. Engke. Lu mesti ngelah sopan santun, genit tuh di. Tuah ben mani bapak-bapak ané rauh suksma niki. Bener? Yén genit riki, ampura riki gagasa. Bener, Jo? Riki gagasa. Adi sulah-sulah ring cicak. Cang pragina tamplik sepur dén sing taén. Adi sing taén duwé sepur. Di Bali cara ada sepur. Ning aku ngaki. Duh, sedelak adi depan umum né konyang penonton hebat-hebat, intelek-intelek, bapak pejabat konyang rauh. Ujang mesti Pak PJ Gubernur nyén orang konyang buning nak gagah, ganteng, jenderal. Wih, wak berak ini ujang lah nyamuk ini potongan. Kulitnya tadi kita. Maksudnya kulit apa? Yén Pak PJ umur masih muda, Men? Masih bisa mencari karir. Betul? Yén perak kan sing, bemebut tanah. Artinya mula cita-citanya dari pemain drama. Ah, cita-cita sing dadi pemain drama. Men dadi apa? Cita-citanya sing tercapai. Dadi polisi. Ah, cang keluarga polisi nih. PJ ini polisi, cang keluarga polisi. Maksudnya? Dadong cang polwan. Wih. Begitu? Kakin cang Kapolda. Wih. Bapan cang Kapolres. Berarti keluarga polisi? Keluarga polisi. Men perak yang polisi udah singnya. Apa boleh cang ngaliang polisi? Kan cang berbuat jelek di Bali. Adi ci bani ngaliang polisi cang. Sing, men koné keluarga polisi. Keluarga polisi. Men bapun dadi polisi. Polisi. Men mémé polisi, polwan. Men pekak polisi. Polisi. Di perak keluarga polisi. Keluarga besar lah polisi. Men ngaliang polisi udah singnya. Apa pelecehan di aliang polisi? Dan cang maling, dan berbuat jelek di perak di Bali. Waduh, adi bisa sing lamaran dadi polisi gitu maksud. Hati-hatilah bicara. Koping metemo kalingan jelema nyen. Dengawa ngomong jani masen anu gitu lah. Pesu bahasa Bali. Sing obin cang. Men hobine apa? Dadi pecalang. Metes cang di pecalang. Oh, yén pecalang masih metes. Metes di tokir-tokir itu cang gugur. Tokir panto. Oh, tuh. Oh, yén pecalang masih tes. Masih tes. Mana kan? Dija sing lulus. Ah, coba ci dadi ketua pecalang mah. Siap. Oh. Oh, ngetes cang maksudnya. Oh. Siap, bro. Ija lakono. Ija lakono kan maksudnya? Men siap. Berbaris siap, itu maksudnya tegap. Ulang, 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 ulang. Sing mesti istirahat. Sing konden. Aduh, pecalang gelem-gelem. Siap, gerak. Lejang depan, gerak. Limone keliang limone ujang nasi ontalan. Jagur gitu. Ah, ini pantas masih lulus ya. Coba di dokternya sih. Nah, nah. Siap, gerak. Lejang depan, gerak. Tegap, gerak. Oyong. Tahan. Istirahat tempat, gerak. Lanjut, jalan. Wah! Ini lengan dia, dia ngelak-ngelakan hati, ban dia mau pantas musim mana di pecalang. Nyén pelih. Nyén pelih. Kemenangan nyén pelih. Ada kenapa? Baru mau cangkir di orang di jalan. Oh, nah, nah, nah. Suud bu raris bara, ada ini mulai dari pecalang. Tadi pecalang, ada senjata. Nih, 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 nih. Ada senjata pecalang. Senjata yang kan udah? Nih. Oh, lepri. Ya, lepri. Tuh. Nih pring-pringan ada nih. Lepri, ada katrok, pring-pringan, kasar bener ada nih lepri. Nih lepri. Emang? Sing, ini belum pring-pringan. Ada yang pring-pringan? Adi sing munyi lepri. Wah. Ewa aja pergi katos. Oh, iya, itu kan. Ini senjata pecalang. Oh, yang pecalang harus nganggo nih. Ya. Oh, modelnya kan. Tawang di pecalang, soro gratis. Gratis kan? Baju sing beli. Men? Kamen sing beli. Wih, saput sing beli. Ada sing beli? Apa beli ya? Adat. Oh, adat. Tawang si adat. Ah. Agama, raga di Bali agamane lan melangi. Oh, adat. A, agama. Ah. D. Hah? D. D. Ah. Drestene jalanan. A. AWG melangin. T. Tincapang. Oh. Dawakena AWG pang sing bumi Bali ini. Wayah pecalang. Ah. Di mana? Iya. Stop, ada nulis. Oh, ini kita stop. Ah. Oh. Yén to engkén? Jalan, jalan. Oh. Yén to engkén? Jalan pelan-pelan. Yén ada nak nyebrang misalnya kal ka pura, pecalang engkén? Ya ada nak nyebrang. Kan nak nyebrang uli kauh. Terus, terus, terus. Ais. Yén ada nak nyebrang, yén ada nak bajang jegég di senter ka nyebrang, kéngkén carané? Kudu marapiné kayak. Ah! Oh, yén to nak bajang jegég. Ada sing jani dadong-dadong kal nyebrang, kéngkén cara nyebrang? Ngalih deh, kéngkén. Dia punya histori. Di zaman rumus kéto. Sang ngalih cang sing lulus. Bang, iya. Ini, Bu, tuh ada nih pecalang pilih kasih. Tuh ya, pecalang. Oh. Teka si malu, mulih si dori. Oh. Harus bani ngejang gaé di umah, lan apa ané tua kang keni dané tuh malu jalan. Oh. Ané ajak makejang malu jalan ini. Oke, itu makanya pecalang itu adalah polisi adatnya Bali. Oke. Sang kalu cang aing demen atiné ngaturang ayah. Adi makada? Bapak-bapak murdaning jagat makejang rauh. Nah. Né sangkanin apa? Apa makada? Sangkanin drama gong lawas. Ané ba mabo tanah milu ngigel. Né sangkanin nyén? Nyén makada? Nak Agung Oka Aryana. Nah, pemimpin yang utama bani ngajagang seni drama. Terus terang, nah, tapi itu nih orang-orang. Nah. Tahun 2022 kan konyang uling aja Gung Aryana. Berpikir siang bercuriga. Bah, Gung Aryana ujang mendadak baik nih. Ada yang nakal nyaleg. Oh, sing baca nyaleg. Ada gitu? Beperhatian nih seniman Bali nih, apa jadi caleg kar sing rungu ke seniman. Nakal maju bumi Bali nih ulian apa? Ulian apa? Seni dan budaya sing ulian caleg. Oh. Kan ada bani. Kan ada bani caleg kan ngajuang. Drama gong lawasé pangigel lali. Beuh. No wae. Jangan mangan-angan seperti Gung Aryana. Ais. Otot kering nih, Bos. Senggol, Bos. Lu mesti ngawang lah. Jangan lah. Injek-injek kalau kayak dengan otot apa berat. Aku sing otot, Hah? Tulang kering nih, Bos. Goreng dong. Aduh, tulang. Pedro, Pedro kau. Oh, ya, ya, ya. Hah? Ciri ini malu. Awak manyama jak telu. Benar. Jani bebas manuli di puri. Kena hura-hura. Benar. Bapak sareng sami tiang ngeratuyun. Nah, nah. Merka, baru Pak PJ nonton merka. Bro. So, diminum. Bedik-bedik minum. Yang liu-liu. Awak umur bina kalender bedikin minum. Lek ati. Anak muda boleh berbicara sebebas mungkin. Anda anak muda belum mengenal bagaimana posisi orang tua. Eh, sekagong bangsat ibu. Woi! Kawan! Aduh, apa kalau ngawak? Bah, terlalu tau. Terlalu ngecang kok nyang lah timpal lu nggak? Ayo lah timpal. Ngawak. Melang bener ngomong nah. Ulian omongan dari pembicaraan kita bisa meraih persahabatan, meraih musuh. Beneh ban ngomongang. Apa kok gending amaru? Petruk pesuang ibané. Beneh to. Eh, apa gending pesuang ibané? Men apa to? Sing kéto. Men apa? Petruk, Petruk, matiang ibané. Ngoyo, ngoyo, ngoyo. Apa mati? Ngoyo, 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 ngoyo. Adi cek galak, adi dulu ya kemu lakonang yén muni. Yén matiang ibané keliru Anda berbicara. Biar tua, biar umur menentukan, tapi jiwa masih tetap menghibur masyarakat penonton malam ini. Semua masyarakat antusias penampilan. Baik, Petruk nu hidup. Saya lagi pedam. Ampura to. Titiang ngalor ngidul, ampunang niki ya, ampun. Titiang ngomong ngalor ngidul, tapi pembicaraan tetap tidak bisa keluar daripada rel pembicaraan drama gong. Melajah, kalau Anda bisa menghormati orang tua, Hah? Saya bisa menghargai Anda. Nah, to bener orang pesuang ibané melajah beneh to. Punapi patut cinta. Dia anak demen dia pesuang dia. Sing ada dukung. Jang, ini jang, jang. Né, né, apa? Jang, jani kéné né. Nah, punya mula kangen apalagi murdaning jagat, ada Bapak Wakil DPRD, ada Bapak Kadis. Ampura, ring titiang, ring murdaning jagat, ten kinandur titiang ngaturang bilah siki-siki, kéwanten sampun prasida rauh nyaksiang titiang sisan-sisan idup. Mangkin manten Bapak polih nyingakin titiang, nyanan ampun Bapak ajak titiang iring dalem puri. Woi! Awak! Ngudiang, ngudiang ke dalem puri, ngudiang. Nggih, nang ngudiang to? Ngudiang. Nggih, dalem puri. Ngudiang. Ngaturang sembah. Dek adene dampak negatif, bro. Para penonton, para ini. Iya. Antusias. Tadi cang ada kéné dengan penabuh, walaupun penabuh tidak senang dengan penampilan saya, tapi saya masih greget penampilan untuk menghibur masyarakat malam hari ini. Nah, Babo, jadi ike panggil. Maksudnya panggil? Dan apa? Oh, ya, dia mau kena saut. Artinya, ya, karena menyambung komunikasi, apa salah kan? Benar, benar, benar. Benar. Artinya manggil tuh yang kayak Panggil, orang main. Oh. Dapat hadiah. Oh, ini ngemang hadiah, eh? Hah? Ini ngemang. Nih. Di Jerman hadiah. Hah? Di Jerman. Tuh, bos nih, ketua, Hah? Ketua paguyubané. Iya. Gong Koreana. Amat yang ada tuh, apa kamar? Perhatian luar biasa, kita PKB berapa kali tidak pernah tampil, masyarakat masih tetap antusias untuk menampilkan legend-legend tampil malam ini. Nggih, kénten kocap, sira penonton kayun. Bebas. Siki. Berapa? Ayo. Dua orang, dua orang aja. Oh, dua orang, nggih. Bebas umur tidak bisa dibatasi, anak kecil dewasa. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Delik aku. Yang penting saya kan normal ya. Mbak batis kan. Sira kayun durus, niki serius, ayo. Boleh, bebas. Mriki, ayo, mriki, mriki. Mriki, boleh hadiah. Nggih, mriki. Oh. Mantap. Wes, malih siki, malih siki. Sira kayun, Mat. Udah. Kau mriki. Oh, nggih. Dua orang, dua orang. Ini pemainnya lawas, penontonnya lawas. Nggih, ngoyong, ini cek baju kan tuli. Suksema, suksema. Wih, ini antusias semangat luar biasa. Bu, yang ya, tuli, semangat. Yang Ibu saking napi? Yang saking Klungkung. Klungkung. Wih, Klungkung. Klungkung. Ya? Hah? Saya di Pura Catur Lawara Tupas. Bae lantang pesan adane. Oh, saking Nusa, saking Klungkung. Yang aturan ayah di Catur Lawara Tupas di sana. Oh, berarti Catur Lawara di Pasek ya? Catur Lawa, oh, dari saking Klungkung. Bapak? Bapak? Hah? Hah? Bangli. Oh, uli Bangli. Aku nih. Uli. Niki saking Pengotan, niki saking Klungkung. Oh. Mbok, katan matakon, maksudnya aja. Umur ini, Pak. Kita mantan atu kamu, mungkin mantan. Ampun. Ampun, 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 ampun. Dasar iya. Oh, bapaknya langsung. Ngiring, ngiring. Ngiring, Pak. Tuh, Haji, ngiring. Anu raumnya. Wis, hebat. Udah, ya. Oke, done. Stop. Ya. Amun sing cang aturin sing nyak rauh. Nggih, nggih, nggih. Lakon. Nggih. Nih, paican kakeng bapak, bapak taler. Ini ngene ketua paguyuban. Tidak perlu, hanya cuma kita menunggu kehadirannya beliau. Lakon. Mangkin wénten petaken, siapa nama lengkapnya Kak Petruk? Ini uling Bangli sing nawang lut. Nyoman Subrata. Hebat. Hebat. Niki sira nama lengkap nih, Pak Petruk? Uning. Nénten Nyoman Subrata kocap yang niru-niru aja. Dah, boleh. Énten anu, Bapak niki kita sampun habis, dah. Ya, niku kocap. Hah? Men? Tidak bisa menentukan sikap. Namanya siapa? Nyoman Subrata. Niki kan kocap. Nah, mula seken kan kénten tuh namanya. Apa namanya, Bang? Nah, mula seken tuh. Ini ada nih. Nyoman ini Pedro. Nyoman Subrata. Ya. Kurang lengkap. Men? Ampun, Nabi, lu kurang lengkap. Men lengkap nih kan? Lengkap nih. Hah? Maaf, hah? Nyoman Subrata. Subrata. Hah? Beng. Men lengkap nih, ya? Lengkap nih, ya? Nyoman Subrata, SH, MM, M.Hum. Oh, berarti satu jurusan ya, Gung Haji? Gung Haji. SH sarjana hukum. Ada dua tuh. Sarjana hukum. Sarjana hukum. SH. Yang SH tuh, hah? Bagi beliau sarjana hukum. Bener? Tapi dia, hah? SH. Apa? Seniman harian. Oh. Cinta damai ya. Ada baru dua orang cinta damai. SH itu seniman harian. Seniman harian. MM. MM. Apa? Murah meriah. M.Hum. Masyarakat hubungannya. Bapak mangkin mudarin jagat, énten wénten banyak, sapa sira kagamel. Oh, ben kan masuk, ben kan masuk, ben kan masuk. Ben. Men? Jang malih lanjutang. Kan cukup SH, MM, M.Hum. Men? Titiang ngarana prof nih kan. Prof apa, profesor? Hah? Profesor. Men? Provokator. Apa? Ampun, ampun. Nggih, nggih. Niki, niki, niki. Niki, niki. Sampun, sampun. Nih, nih. Ah, nih. Nah, buka, buka, Pak. Buka, buka. Duh, terus aku apa, nah, Bang, sing daki. Digantan, Bang. Oh. Iya. Iya. Ini bensin, kan? Ada, mémé akan Klungkung, melang anggon. Dong anggon waé pacang belolotan. Anggon nuju purnama tilem. Ini. Nggih. Nggih, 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 nggih. Tawang cang ngaji, ci, pangena ci ngebang ratus, padahal gua ngaji rano meliang baju. Mula ijo, mula ijo. Ijo nyetak. Ijo nyetak, cang ngalana. Berarti ijo nyetak sing ngena. Oh. Sing ngena, cang. Amburan apa? Benar, ané-ané kades sama profesor. Ampun, ampun nih. Kita puniki wantah anggén gegonjakan. Yéning iratu mudaning jagat profesor yang titiang hanya silakan provokatornya. Provokator dalam artian bukan negatif, tapi provokator demi positifnya ajaknya daerah Bali. Nice. Dulu em sot minum sot ba. Oyongan ibu tuh mesti ginang-ginang dah pungkat ngawak. Pungkat. Ngawak. Ada sih. Sudah diurin, kan maksudnya sudah diurin. Ngawak. Itu menyit, masuk bengkok. Masuk bengkok. Oyo, oyo. Oyo, berita berita. Ngelik, ngelik. Semua minum ngawak. Kita ngomong. Siap, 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 siap. Ngomong benar. Woi. Aduh, Oyo, berarti dia biar oyo, oyo. Oyo. Rintangan toyané munggah, kota titiang, sing tepuk nyén, malah ajak, "Ngoyong ci meres éta." Béh, sing kayak. Ngancan-ngancan, Santia. Ngancan-ngancan, Santia. Hah? Ngancan-ngancan. Wéh. Né kéngkén milu miakan. Apa kapekarangan betul-betul? Mangit-mangit patuh. Né patuh. Sing liwat sing ci mara, sing pedingan ci mara, nyén kadén gelah. Nyén kekadén ci gelah. Makejang gila mau jak angin kauh, sing ada tek-tek dang ukut ya. Rajané kangin kauh, barakané ngajanang lodang. Sama-sama lah. Sing sancing lekang ibu nang bedik. Kéngkén apa orang ci mara? Menék iya ke otak aja tuh. Sing bisa bener ngamah, sing bisa. Betawang tuh kal ngranang, kal ngranang cai lengeh. Dadi ijang merasa nang déwék, ampunang, toyané anggéna pepineh kéné kayun, ngamah ijang sing bisa. Daripada ijang nganggon aturan, ingetang, Truk, penampilan pekaé panyabit satu lawan satu. Satu lawan satu. Bener. Maksudnya? Satu lawan satu. Oke. Perbandingannya, oh, kopi, oh, satu cangkir, begitu? Arak, waduh, satu botol. Oh, nyak lu, Bang, ini tuh. Ngomong-ngomong kan. Tuh, satu-satu ada nih, tuh. Janjang pesan jadi semua. Sangkal pabedikin. Inggih. Rasang iboé, yén bo marasa inyang-inyang. Rérénang tuh, nak dentot. Inggih, inggih. Ampura titiang Agung. Kéné. Tuaning Cokor Déwa, titiang mau jak niagan sareng nyaman titiang Cokor Déwa rauh. Aget Cokor Déwa rauh jak benyah ban titiang ipun. Titiang sing peduli biar doh. Né lawan kok nah. Nyén benyah. Nyén, Bin. Né benyah aja nyén. Tahun iko tuh. Awak-awak, awak menyama, sing dadi bener nyemak gaé di kéto-kéto. Inggih. Mangké. Paras-paros, pamelah bener menyama, mara kanggo. Oh. Cai dadi parekan lah. Pasing awak wong puri lantas kéto cing apa tingkah, yén tuh tekén panjak-panjak lantas. Iwang panjaké. Ampunang iwang panjak. Titiang tan uning teng édan malaksana. Bener. Ampura titiang, Bro. Inggih. Yén dengan sapunika panikan Cokor Déwa, gumanti titiang malih pacang meneng déwék. Nah, pang kéto marah ke. Nggih. Kanggo gelah nganggon. Nggih. Parekan. Mangkin, mangkin dumun. Wedakné semeng kadi mangkin napi wénten ruda wacana niku. Nggih, Duk. Wah, bongol rajuné né. Aduh, bongol lagi ulang nih, matur ulang-ulang. Wedakné mangkin semeng ketangkil atuk titiang napi wénten badu. Oh, mawinan gelah teka mai. Nggih. Ka paseban, nggih. Tuh nedot takon cikin bener kata. Yogya. Ini undang tawang ci. Nggih. Yén keneh-kenehang bener. Nggih. Yén orang kawirian, yén orang tongos, aduh, yén orang panjak, nggih, yén orang kawibuhan, nggih, sing ada bén kenehang gelah bén. Madaging, madaging, madaging. Mengisi makejang tuh. Nggih. Nggih. Sayang Ida Aji kén ukudan gelah. Mangkin sapunapi pangrauh Cokor Déwa? Kéwala disuba keneh-kenehang gelah. Inggih. Cara tutur ci sesai kén bener. Inggih. Yén kéné lantas bener, rada gruduk sesai, sing taén ngingetang déwék. Kayun Cokor Déwa? Kénkén lantas panadiané. Jadi kéné. Inggih. Kal madong gelah jani ngajak adin gelah. Ah, adin. Inggih, inggih. Patut punika. Mapan uli di telun tepuk gelah yadi, sing taén tak tepuk gelah semeng. Mangkin sapunapi antuk titiang, titiang menang napi sapunapi? Jani penak ya yadi. Inggih. Kéwala pangidih gelah kén ukudan cai. Inggih. Dosen legenana ati. Tan, kemudian titiang mau melegenda purun tan. Kekuatan titiang. Ya dah, Bu. Nggih. Nggih, terus, terus. Ini sebuah alus-alus nyak ya. Nggih. Ajak tangkil ke kudang lah. Inggih, inggih, inggih. Dewas lah, dosen legenana aja kan. Oh, inggih, inggih, inggih. Nah, lah, tangkil ke dia. Aduh. Terus, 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 terus. Main, jangan. Iya, baik, baik. Ngiring lah. Ya. Nah. Hai. Hai. Nak kéngkén. Tumbén panyeroané né cemat kecemet mar pesu. Eh, Méman. Eh, oh. Nah, nyén ajak Méman sing cocok, nah. Cemat kecemet. Wih, Prajani, eh, Méman. Nah, nyén kaong? Dadong. Nah, apa tuh kegriap-griap, Bang? Apa kuangan, ah? Amonian gén terus hidup. Boy, ya dadi panyeroan. Kuala gajih terus amonian. Neken terbang rerama, eh. Asal ongkos ojek gén kuang. Wih. Oh, maka masalah gaji. Man, Méman dini kéngkén. Pules ba gratis, makan ba gratis. Gajih patut maan suba. Oh, maan. Man? Maan gajih. Bilang maan gajih, potong lah gajih. Man bilang minggu melah piring dadua. Hah? Piring ini belah. Piring to kadén Méman cang maan ngidih. Belah lah meli masih piring. Piring ini pongek-pongek to lelima to masih anu. Man, cara jani apa kekadén gratis? Ba aja kéto. To, piring né sing kanggo-kanggo to. Ayo ngabet né ngajian. Men deh. Eh, pokokné kéné nah. Titiang kema pamit uling dini. Ka kija? Ka ngalih pengalaman kerja. Adi, ka ngalih pengalaman kerja. Oh. Kata aja lilit motor, dah sih. Jom, kan dija ka ngalih pengalaman kerja. Bang lah kemampuan nang diang betua ke kéné. Kemampuan, kemampuan. Pokokné titiang ka ngalih gaé aluh, wala pangénggal maan pis. Dija ada unduk nang ngalih gaé aluh pang maan pipis. Asal ba magaé berat, mara maan pipis. Ah, tan ada kéto. Om ayan dadi pragina kéto. Apa katung? Hah? Kaditu. Ngigel. Terus bang pis. Kan maan pis prajani. Oh, pang maan prajani. Kosong cara dini, bulan. Berat aja. Kayang né. Kan biasané sing langsung bang pis yén ngigel. Oh, yén ngigel tuh. Nah. Kéngkén. Ah, ya, yén ngigel bang pis né, koper-koper tuh. Wih, oh, koper maan pis. Dan maksudné koper-koper, anu, kirim mau koper-koper né di umah cenik tuh koper-koper gitu. Aduh, aduh. Adi borin makering igel, terik bunguté malu. Apa terik? Lilutan. Koper-koper. Bang langsung ada koper gitu. Dan kéngkén. Borin, bang pipis. Pokoknya jelapang kamu si umah cenik tuh koper-koper tuh. Transfer gitu naik. Oh, koper, umah cenik, ada nak WC. Kena ATM ada ané tuh. Tran, tran, tran. Kena kan intlek, lu sing ngeklek-ngeklek. Ngapa leklek, Mon? Aku kalau nolek kain belek, engkén man. Jani pang prajani maan pis gitu. Ah, ah. Oh, man diang, diang. Ah, artinya ngigel, ngigel. Oh, ngigel, ngigel apa, Dek, no? Oh. Anu apa? Pang arjo, ngigel, arjo. Ngigel arjo. Biasa. Biasa. Beliau masih generasi ya. Ngigel topéng biasa. Bisa ngigel topéng? Apa, cek inan tiang. Inan apa, inan pulas eh? Aduh. Nggak, topéng muani ada. Muani ada. Rangda muani ada. Ada. Celuluk ada. Soalnya celuluk. Barong, barong, barong. Nah, barong nih. Barong apa? Sing ada barong luh, nén. Oh, jadi kalau ada barong luh. Bapang barong muani. Jadi bapang barong luh, jadi. Barong luh. Oh, men ajak dua dadi apa nih? Nah, tiang Pardéwa dadi nas nih. Men? Apa adané tu nas barong? Pungal nih. Pungal nih. Tiang dadi ikut nih. Oh, gitu. Cenik engkan nak luh ya. Saget uliané nyén Pak Kadis ngupah bukan bapang luh. Soalnya bungut barong luh misalnya. Atau apa bungut barong? Topok. Moto. Sing topok adané. Apa dan tu? Tebal. Oh. Sama. Nah, barong, barong. Memang kalau diikut. Nanti ikut. Dori tongosné nah. Dori yo. Nah. Nah, nah. Nah, barong ya, barong. Paling panas basang, kan? Adi, adi, kamu sedang nganggo bungut barong. Dong, jadi prut, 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 prut. Mana? Mengkén, mengkén itu memang nih. Anu, bayar. Udah diikut si Dori, oyo, ibu naik. Kemudian ke muka. Oh, angkal ikutnya ke muka. Hah? Barong kan, barong wani harus ikutnya di muka. Oh, yén barong wani. Man? Raga kan nak barong luh nih. Yén barong luh, bungalané betén. Kuda barong luh misi pungal. Barong luh, eh? Hah? Sadua no. Wah, ya. Nese. Hah? Ada bensin. Ija tuh. Ada aja. Gunanya pada lén. Oh, yén pungalané idur. Anggon ngamik. Pungalané betén. Anggon ngamuk. Apa amuk? Bisa Satpol PP amuk, Kak. Adi ngamuk Satpol PP. Soalnya Satpol PP ngejuk-ngejuk nang amuk tuh. Oke. Aja udah ngawang-ngawang. Udah diikut Dori nak ngoyong naik. Ampun. Gua aja tadi mesti magisi diikut, tapi koordinasi nak antara penari di muka jadi belakang tuh penting. Betawang, betawang ikut malu, nah sesek ke muka lah kuang. Oh, jadi nah saya perintah memang orang magisi dah. Dadi nas barong sing bisa. Iya, iya, pelih bé ngelawan. Dua kan ikut deh, dadéné ikut deh, kisih dari bana ke muka, barongé, nasné, muka nah pun. Oh, gitu. Oh. Nah, awak aja gitu mana ingsak kan nasi ikut deh nasné. Aja yang legai saja. Raup, raup. Ajak ke mau balik barong. Oh, berarti lain barong. Barong, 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 lagi mau balik barong. Ada tadi barong dulu. Ih. Hai. Aduh, bangké maung tegel. Babar bangké nasi kan. Aduh, betara. Nu masih. Dingeh orta. Anapi? Nah, orang apa meringkas? Adi ben hidup. Duh, masih ngerti? Aneh tapi nyata. Oh, gitu. Baik. Perak. Iya. Ngoyong ya. Bayarnya tuh. Niki mara nepukin den. Ikut barongé kenyil. Mara kan sing misi ikut. Malah den. Ini mana gon kurenan mara tuh. Iya. Bani apa tagih kabelian? Boy. Bapak istri, né lawan lo ngajan. Enggak. Cara bintang film. Nya. Adi ping selamet. Oh, né di Jakarta tuh? Bungutné keping sing nyak ngut. Oh, cibik. Sing kéto yén di Bali, wayah né. Wayan, wayan. Praratu. Praratu. Liu ngelah panjak. Oh, bungutné. Bungutné. Dok, hah? Dok kéweh. Sing, adi né lén main dramané sih. Hah? Hah? Adi sing majujuk, ya kan? Hah? Kayak sing jujuk. Pada. Gua majujuk nih. Bu, bu. Sing, maksud lo? Sing kadang nak entut majeriji. Sombong kan entut majeriji sing ini sing perjalanan. Duh, aduh, no kéto. Iya. Calon mémé nomor 2. Aduh. Eh, adi Gustin, cai ini kéto, cai kan hitung, Ci. Lah. Kayak aku nyak titiang bani meliang panganggo, jang. Panganggo, ya? Wih. Panganggo balé. Hah? Adi panganggo balé, kayak maksud, Ci? Sing panganggoin balé ini karena sakapan kan sing anu lah. Panganggon balé. Jadi kan pengantinnya malu nama kasih jang balé, malu nang payas. Oh iya. Oh iya, nyak. Ini sing terus nyak balé kan mapayas. Bé, ya mapayas balé, ya menék ci ka balé dangin das. Kemudian menék. Nah, gue. Nah, kéké. Mat engkén. Bé. Hah? Kemudian lo, kemudian. Nah, udah aja. Cara ngawang nyén deh kita loné, loné. Kemudian. Aja ada nggak dong? Kemudian. Hah? Loné depan. Kemudian, kemudian. Kemudian. Ajak ke ngaé ubat legu, ubat bulénan. Apa dong? Kalpana. Bungut. Yén amuné kudang méter uripné. Hah? Yén né kudang méter mirip banyak. Sing tawang yén sing wani kota. Kang ngaé apa? Oh, kang ngaé. Kayak nang baju. Nggih, kadéna. Ah, kainé nak jani yén sutra yang nyak. Oh. Yén coron sing yang nyak. Niki khususan niki kainé. Malih. Khusus, apa? Kase, kase. Adi kase. Ada, naé. Ah, enggak mudah. Kang kéngkén hitung nih, kang kéngkén. Ah? Napi anuné senengé? Oh, long dress? Long dress, kata long dress. Eh, atas bawah. Oh, atas bawah. Oh, atas bawah. Oke lah. Ah, coba, coba. Engkén nih. Berarti kemudian ini. Oke. Oh. Oh. Wow. Oh. Sikut. Wih, wih, aduh, kok nyikut si tali rapia. Tali rapia. Oh. Nah, apa ke sikut nih? Oh. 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 Engkén nih. Apa niki ya? Menyonjang. Udah tadi. Malah kesempatan. Si jaga antut baju cara baju topeng. Oh, lambe minggi. Lambe, lambe pendek. Lambe pendek. Lengan malu. Ah, lengan, lengan. Nih. Apa niki, apa niki? Sing, sing demen ya. Cara patung DWK-né. Ya namanya. Nah, pendek. Lantangan. Tuh, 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 tak gelang. Tak gelang aja. Sedang-sedang kan. Ah, betul. Tulis tak? Kudang méter. Oke, oke. Gue ingat orang kan 76. Oh, oh, dan perlu nulis sampun masot. Panjang di depan, panjang, panjang, eh. Yang memiliki bawah, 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 yang bawah, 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 yang menang. Bawah, bawah. Wah, lambe pendek. Kudiang, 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 seretin ukur. Apa pas? Bang. Ungut, Ji. Bener. Aman, kan, Ji? Dadang oman sing ukur. Beli, beli perak. Masa ada dua akung istri kan, masa? Memang kan ae baju. Ae. Ikut ya, memang jangan, sikut, sikut. Oh. Ikut. Sikut. Wah, nyikut niki. Ayo. Kulitnya keriput. Sing, belangin bentang. Kan keriput centini kan itu. Sama lah umurnya benak lender. Pulas, pulas, pulas. Ah, ada pulas. Yang sing pulas ukur. Lala lele ya. Oh. Lasa lese. Penyat, penyat, oh, sekan, pas. Penyat pas. Mebah, mebah. Arep kija nih, arep. Main, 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 main. Arep main. Ah. Eh, kenapa kajek lot? Nah. Kajek lot, kene, kene. Aduh, ngoyone nak semplot. patut ban pules né. Aduh. Cang helikopter. Asal buka jete tegak malonan. Nak ngentut cang. Nah, nah, bang, bang, bang. Ah, banyak ini yang jamunin. Eh, saya nggak mau. Ya. Ini, nah, nah, bawa. Besar pada besar. Oh, oh. 15 serang, 15 serang. Oke, oke, ini. Leng dini naik, leng dini. Nak ukur, nak. Ah, hari ini 15. Leng dini nang ukur. Wah! Gawat. Nah, kayaknya ada orang punya nih. Nang ukur. Maju. Nang ukur kan takut. Ya. Cang sing nawang nang ukur. Bener ada cewek pules terpaksa aja. Lama keluar kan cang hidup. Ayo, ayo, Neng. Ayo, lu. Ah, ah. Meter tengah. Meter tengah. Lebarnya, lebarnya. Bébén pules nih. Bébén apa? Eh, nah, nah, yang penting kan man baju, cang. Ah, baju, man. Oh, nah, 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 pules. Lima dini, jang lima. Oh, dini gini. Pang pas. Nah, bo. Udah tuh, 80. Pesan. Nah, nah. Ore nah. Lantang 2 meter. Oh. Lebar 20. Oh, pesan baju? Sing. Man? Keropak. Keropak apa? Keropak apa? Aduh, ini bawa betua-tua mabet. Aduh. Wah, berengket mabet. Adi, adi. Bidan, Bin. Amun sing ada kesempatan PKB, sing man ngalih gaé. Wéh, Bella, maksudnya ngaé gerobak apa? Gerobak bangké. Peti, peti. Nah, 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 nah. Nah, nah. Nah. Wong aé sombong, cie. Dong. Mara cang tua kéné. Dong, dong. Dong anggap remeh kan, dong, cang. Ya, kan. Madan ci maluan. Ayo, ayo, ayo. Maluan madan ci. Bang, Bang, ilang pada bahasa Bang, Bang. Nyuh né wayah kadén ci kalau bangka. Kadén ci nyuh né wayah kadén ci kalau ulung. Nak maluan, maluan ci ke bangka. Iya, enak nih. Enak, enak, enak. Kadén ci barang apa cang nih? Hah? Kadén ci barang apa? Barang, barang rongsokan. Barang rongsokan, barang rongsokan. Nah, sombong kan awak cara lubak ke gitu. Ya, cara lubak. Kadén karuan, kadén karuan, ngono itu kalau lubak apa mau? Apa mau? Siap. Oh, iya. Uler ané putih-putih gini, Bu. Ada mana apa-apanya, yang sudah lubak. Eh, betul kan ngomongnya nah. Bekaruan ané tua-tua kéné kalau mati malonan. Karuan buah jua kalau neto kalau ulung malonan kadén ci. Man, napi né ulung? Bisa malonan buah poh ulung. Adi buah poh ulung. Napi hubungané buah poh ajak nyuh? Mas sampai punya nyuh misi punya poh lah. Sombong, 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 beli. Enak, oh, ya. Mana apa betul? Oh, masa, masa itu macam-macam. Ada, ada betul, lu tuh. Tapi orang kan, eh, aneh kita betul. Bang, betul. Eh, ngoyo kéngkén nih. Ah, wah, ah, wah. Aduh, aduh, Aji. Aduh, ganteng untuk aja, Kak. Ngajang, ngajang pesan polon, Ci. Omong to pepesan lah. Josan legenang, ya, Adi. Nidik legenang, Ci, kita, ha? Mula bikas parang uli Pulau Cerai, sing makejang mula. Nih. Tiang, Aji. Dong kanti kok kéné tingkah parang nih. Aduh, sakit banget. Uang, tiang. Uang. Kanti nyakit yang bangkiang dong, Aji Granong. Aji Granong. Mami cang lugra, si tiang. Ring Palungguh Aji. Wéh. Udah, saya minum, Mas. Milu cuma Aji. Ring pernikahan itu. Yén gelah dadi maji, ci sing dadi maji. Eh. Sing dadi maji Aji, yén gelah dadi itu maji Aji. Ngawal Aji kuda. Ning, dong kanti kok kéné tingkah parek déwané bani kenatin déwané. Kéngkén unduk isin san déwa tan ngurin parekan. Aji. Yén dados kelés rasa cadik tiangé, Aji. Nuturin ipun maka tiga niki. Mangda ngrereh I Adi kal ajak titiang mapitungan unduk idup tiangé. Anggén Aji oga. Sampun pesan titiang pang ten nglegenang turin tekan teka kénkén pamargin ipuné. Déwa selengah. Betawang parekan. Ratu Bagong Lingsir. Ratu Bagong Lingsir. Kétang-kétang boyang apa énggalan buangé pesu kénten. Saja déwa ngraos kéto. Don, men Aji dong. Kudang tiban tiang ngantiang-ngantiang baos Aji né. Kal nyangkepan tiang sareng beli rika ring semetonan di tiang. Kayang mangkin sing ada. Apa ilang ke sena basang tiang. Nggih, agak. Bang tiang ke makoso dia parang. Aduh. Ulian pengilang senapé berak, Bang. Nggih, murah meriah setiap lah. Murah meriah. Oh, banci. Amat demen atin, Ci. Yén kadi berak aja déwa bener lekad apa lekad? Konyong belang bungkem. Pas mabeki. Nggih. Nggih. Yén amun niki té wibawan Ajiné niki ring puri. Pang ten ja baos segen aé. Janji gén gedé, mula sing ada apa? Nyén, nyén aké bani kapining Aji. Ratuné dini di Waringin Sungsang, nyén ngelarang sandang luh ané setian narang jana, Aji Sukada. Oh, kéto. Ampun, kénten. Buan gén léak. Hah? Mula sing ada apa? Jadi, Truk, Truk, Truk. Main aku, Truk. Panak léak mau berarakan. Dija ada panak léak? Dija. Apa ada panak léak mau berarakan? Paling-paling kamu ke peken ke Tapian ni mau belanja. Léak bisa mau belanja, beli. Mangkin sapunapi kayun Aji? Puniki aduh Aji mangkin. Titiang wénten atur manah titiang ring Aji mangkin. Mapinunas. Duaning kedeh ipun Adi kadi puniki, ya titiang sampun ja. Kena titiang ngrereh anak istri, kena titiang nénten, kena titiang maliang-liang, dan wénten manah titiang punapa-punapi. Mangkin sapuniki Adi iring mangkin kayuné. Yén Aji ngutus titiang sareng parekné, titiang jaga mamargi. Ija titiang ngrereh, ija titiang madeg, baniang titiang mamargi, Aji. Ing, yén undukné raos déwa kapining Aji, élah. Élah, pada Aji undukan. Sesai Aji kakéto pragat élah. Aluh, élah. Alih sing ada. Ing, ya. Yén patutné pangabih Déwané Agung sepatut tangkil ija ya. Ipun pinaka klik tanem kang ngrereh yadi calon somah sapunika. Tenyén buin. Mula duata né sanget cager. Aji, dem becik ipun. Pidabdab mawon titiang matur ring Palungguh Cokor I Déwa. Sedeng becik ka Palungguh Cokor I Déwa sareng Ida Yana. Duaning puniki wénten telik sandin Palungguh Cokor I Déwa nguningang ring sikian titiang, kocap para putra ring Amerta Buana sampun sami nilar puri Ratu Agung. Gumanti wénten nénten sios. Oh. Ngruruh tamba puniki kawaos. Kadén yang nak nilar puri, kadén yang nak camping beli Agung. Ratu Agung. Gung, inggih. Yén kéné unduké jalan. Kéngkéné orén gelah. Agung dugas nénénan. Pang sida to, Agung né ada di Amerta Buana, pang sida mai makejang. Pang sing waku. Bén lah anak lah. Sedeng becik galah kadi mangkin, ngiring candak ring pahawanan. Nih? Inggih, titiang, Aji. Parekan cang makejang. Iya. Nang bareng ya, Agung. Inggih. Ngiring makejang. Inggih, tadi dengan ngiring. Bisa ngiring dané untuk pada Agung. Paman. Inggih. Terus, terus. Kita lan majalan jadi. Lan ada kang mungkin kawirian Paman. Munut pasuécan ajin gelah. Nglarang ané madan aji ugig panestian. Lantur jalan jani. Candak ya di pajalan. Malih pidan jagi titiang ikna ya. Buat kawisayan titiang. Nah, pang kéto mara kanggo. Mai parekan cai. Titiang ngiring, terus. Ngiring jadi. Nggih. Lanjut perjalanannya dija ja tekedné. Mai. Terus. Beli, saget kéngkén-kéngkén WA aja nggih. Pas aé dogén. Nggih, cek. Cina ya coba kéngkén-kéngkén. Cina beli teka mai. Nggih. Ore lagi. Salah belang ini. Jangan pamit lagi. Belang, belang. Paman jalan. Mai. Beli ngiring masih apa nih? Ayo. Pang kéto mara luung. Asal suba ngitungang gumi, yén beli mapinunas, napi nunasé jak pramangkin srés. Jak misi kenehné. Man ngudiang déwa makuang kéto kapin aji. Nang beneh-beneh no. Jak mabinan san mula kayun aji kén titiang sareng beli. Kuda déwa dot ngalih mak muani. Hah? Besik. Dadua. Telu. 15 ida pun aji ngalih. 15. 15 lah. 15. Adi, engkén. Lengket bangkiangé. Pas 15. Siki kan dan apa sikit konen karon misi mana di tiang saling ke 15. Baru 15 nih kan. Da déwa sumandang saya. Pamekas sekondén belin déwané teka mai, patut mula déwa kencan ngaji malu. Kencan kudiang iki. Yén aji guna-guna mung sida cekek ketek-ketek makan déwané. Oh, mana ning cekek kepanggih Cokor Déwa? Kajena kawisésan. Saking ngene guna-guna. Nggih, kakudiang aji tiang mangkin. Bapaknya ngragapang. Wéh! Ngaung-ngaung. Tuh, cocok nih. Tunggalan idepé jani. Adi kakidang apa ni? Buat pesantian nih. Kulit, kulit. Apang sida cening mangayang. Nganca kami malu. Ngang, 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 ngang cangkem. Ngang cangkemé. Wih. Yén nak pidan-pidan panglingsir déwané sep-sep layah ajiné cak sakti. Wih, sesep layah. Apa bén kanti bos aji gelek déwa. Mangké tiang ngelah pos aji, mangké. Nah. Astagfirullahaladzim. Istighfar, istighfar. Aduh, memang. Adi, adi. Mati lah jani. Adi mati. Ajen jangan TBC. Aduh, memang ngelah pos, mau. Hah? Memang ngelah pos, mau, ha? Oh, titiang ya jekek nyelolek. Sengaja. Nggih, harus Cokor Déwa. Dan tadi dia mau sing ngelah pos, sih. Nah, main malu. Entah deh, apa badan puber makere bangka deh. Dia yang man ngulang. Dia anak kedidi nagih cium aja. Nyén nagih nimang. Jadi yang aja dia tuh. Dia. Kadén borin aja ngengangan cangkem déwané. Aten, aten kal bangok isih kok kencen isih. Paling cang lampas, aten cang lang bakso. Wéh, kenseng déwa juari dini, lah, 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 diberi, lah. Udah kedongan. Lah. Kedongan, nah. Eh, anguang, dong mau kecu. Nah. Angin, angin, mana, mana, mana? Usang, usang. Ya, ya.